Kodong lamarenni tayang. Nyamang-nyamang, tapi to suro tengku. Mae kodong suro ciniki. Apa iya disuro cini? Kelenangko kapang. Eh, datang suro dah. Datang kami ke Mansur. Suro mi Cambai Mansur. Iya, pang, kaki garong. Ca. Apa? Bakorong Bai Mansur. Iya, tayang ma'. Apa magarong? Apa nuboyanga? Ah, ulang tahun bille. Oh iya tau, acara apa kinne? Bakar-bakar lamung. Tu umurku tayang na alaka. Apa na lamung bena ditunu, bakar-bakar. Bale-bale ja, nu ngapa minne? Anre jako bambang-bambang. Tena lagi kulle nganre anu bambang, apa harus battang? Oh iya, memang. Ngapako? Parisi battangku. Eh, jari antekamma anne? Mencuri karunang, parisi battangku. Tena battang. Jam kono jam di tanaya. Ih, tena pappissayang sambarang. Nia' ideku. Apa ada? Nagalakko batu. Iyo, paeng tangaro. Kalau nanti Mansur, nggak boleh batu. Jami nia'mi. Ngapaji? Kamami batunnu? Je, tena pada mari. Apa ne? Dekkang ko ne.